Yan guys, nasa ano tayo? Dingalan. Woo! Ganda ng view oh. Yan. Pagtapos natin sa falls guys, pumunta tayo dito sa dagat. Yan. Geng geng! Geng! Woo! Yan guys, yun yung bila namin dun. Yan. Yan. Ang ano lang ng alon guys. Yan. Napaka-smooth lang guys. Yan. Smooth lang. Woo! Yan. Smooth lang. Yan. Eee! Baga! Woo! Wapin. Ayan guys. Picturein muna natin yung misis kong sexy. Okay. O, 1, 2, 3. Woo! Bebo mo rin. Yan o. Smooth. Smooth. Ay, huwag kayo iyak. Tara. Tara, dito ka. Ber, tingnan mo yun, oh. Ber, yun, gagapang. Yun. Yeah, Ber. Ber, yeah. Yeah, oh. Ta, leme. Ta. Higi me. Leme, oh.